Bilang wai geginané nerik, nerik, nerik. Terus nerik kaé. Sing taén pang pesu. Nah. Aduh, selawala ati. Aduh, nih, nok sajan. Bajuné baru. Oh. Gaya, cai. Cang mula gaya. Kal kija né? Kal kija? Ke salon. Cai ngaé-ngaé salon. Eh. Pe kéné nok mak gaé kéné jan ci. Ci STI. Apa? Suami takut istri. Hah, suami, kula tuh sing takut. Cuman kula tuh kan pang rajin. Wéh, rajin. So, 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 so. Eh, kurang nang géno. Perintah nak luh kéné latah. Eh, yén cang sing nerik kéné, munyin kurnané to, wéh, ngelak kuluk papat to, berag papat kuluké. Ulian nyakit ati ningeh munyin kurnané. Macem-macem kan. Aduh, kuluk ke berag. Ci bisa jangan cara jelangkung apa sih? Ini kan beberag. Eh, yuk, salon yuk. Kemudian salon. Eh, di salon no. Mani uap, mani lulur, mani rempah. Cekek-cekek, mulus-mulus. Mani uap? Oh. Kalau mau kan pesuné kan cara beguling dadiné. Ngaé-ngaé. Kau kéné mesti ten lah pengalaman keluar belum. Kéweh ngomongnya lek kéné. Makanya pesu apa-apa. Mani uap. Mani uap. Nak jegég-jegég. Makanya saya. Ih, urut raga kéné. Ih, ya cing ditutup pesu to. Cek lain penampilan. Masa? Oh. Hai, asal ningeh nak jegég to sing merasa. Oke, hah? Setuju sing. Cang bo, motor adep cang. Motor? Oh. Angon gena. Apa aja dah ke salon? Nyewa cang di mobil di rencar apa cang? Pang gagah. Pang gagah nih, oh, nadak beli jasa. Mun tanah ci ané 2 hektar to kéngkén? Betelah pidan, bo. Berarti cai lain, cai dadi dagang, dadi maklar. Apa maksud ci? Men telah konyangan to. Kan lain. Ih, cara jual beli to. Kéngkén to. Coba. Ai, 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 ai. Oh, jadi apa men runguang? Iraga nu idup nu bener keprit to. Cara kelepan tatek idup, ah. Harus nikmati. Nikmati sekarang pang sing nyesel. Ah, tanah adep, sepeda motor adep, bo. Yang penting. Cang apa adep? Masa bungut kurnan cangé adep? Aku nak meli. Mai bareng cang main. Nu sisan belin no sepeda motor, ah. Masa nu? Cukup. Ayo. Apa kurnan cangé nyanan galak, cang? Arah aja ganti pakaian aja. Bo apa pis? Bo cang. Eh, ini pis sisan belin motor. Telah kan, baik. Hah? Ah, jani? Jani. Masa gede ini? Eh, Kak Ija. Asal betua néné né mai jeg pasti beseng saya, kadén sing ningeh apa? Uling tuni to nak keras mending kat ke tengah nawang. Jeg gaya gén misi ke salon né pasti bawa néné na. Uling jumah ning aku ke kantor, jak kurenan néné na. Katon kat ini ke salon, aéng nyentrik, ada nak ke salon misi nganggo jas, misi nganggo sepatu, aéng nyetil né. Né mula tua sing dadi anak misi ngadep tanah, misi ngadep motor. Ngadep tanah, ngadep motor, ngadep tanah, ngadep motor. Mobil pura adep ke tanah. Misi apa ke salon ke tanah. Teka uling salon mulus bawa. Urus ditu jak cewek-cewek né jegég. Luung ba ditu, mandi uap. Massage dulu. Oh, mula lengan nih. Mula kali masih gitu. Ao, ao, kan coba cang sing teka boli berangkat tekan milu nawang. Nah, iya ngomong cang kan dinger gitu loh. Dengar, dengar, milu kan nuut-nuut dan mula wah. Yang bisa nawang uluk tekan ada nih koné tuut li nawang. Coba nak to, Pal. Coba apa pikir tekan yén konyang telah tekan adep tekan. Jangan hanya memikirkan diri sendiri, nawang. Bawa nama yo. Néné sugih ban nyilih adané nawang. Lebihan gaya, lebihan takah. Betua toton sembahyang. Banyak-banyak toton berdoa nawang. Ngitungan cewek. Jangan menghibur diri. Menghibur diri. Oh, dadi ban menghibur diri. Oh, nyanan begelam toton. To pegawai salon kalau orang ngerawat raga wah. Nyanan mati terus toton telah konyang petis tanah apa kal bang? Nah, nah, nah. Konyang ada, tapi udah mikir iban nih, gen. Nah, mau didian mati, didian ngaben, mau jalan, didian bakar gitu, mau mandi uap, mandi lulur, pedikir, nyur, nyur. Nih, kan main pakai gitu. Nih, iya apa nih, kene, kene. Jadi apa kan mulai apa kayak ini kan ini? Mulai, mulai, mulai. Tambah ben pantai ke wah. Sorry, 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 mulai, mulai. Aduh, wah, aduh. To, Bo. Cara busul mincit, cai, gedénan kebat.